Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así, bála así. Ói, añáttun yar age Akkán Settir aññí céc ói giyói. Aziya cúru goijjúm de Akkán Settir gáhaji lói ki goijjúm, cúru goijjúm. Samiyana 124. Uottú fori sai, gáhaji, cáne, caune, cua, kumbing. Caun hóde bilai. Cua, cua hóde undurori. Kumbing, kumbing hóde inor kissá. Bilair edde unduror ki kissá. Tinni ma, caun ta gong ha, caun ta gong ha, cua kele ta gong go, femi tede, edi caun ha, cua kele go, masa tebe, kaza nei dabe, kaza nei de, de. Mani sai, tanne ma ekdin, caun ta gong ha, uggúa ki bole, caun hóde bilai. Uggúa bilai, cua kele, uggúa bole gura bole unduror sóore. Cua kele ta gong go, uggúa bole gura bole unduror sóore. Femi tede dóriyere bole, dóri bilaiye bole. Ekdin bole, uggúa bole bilaiye bole, ar uggúa bole unduror sóore bole ki gorí filaiye? Dóri filaiye. Edi caun ha, ente en, etolla boli. Cua kele go, undur gúare bole, masa tebe, ki goijje? Na ha bole. Bilaiye undur gúare ki no goré bole? Na ha. Kazani, kazani de, kazani de, kazani te de, ki goijje bole? Kélaiye. Ekdin bole, uggúa bole bilaiye, ar uggúa bole undurore ki gorí filaiye? Dóri filaiye. Etukkunor maze bole, bilai gúaye bole, undur gúaye bole, undur gúare bole, bilai bole ki no goré? Na ha bole. Aró bole keén gorér? Íba loiyóre bole kélar bole. Undur gúare bole dóriyóre bole bilaiye bole ki gorér? Kélar. Ede sai kélar de dehá zar sabai uwa. 2 nomboror partor maze sai. Ode de undur loi bilai loi fori sailot faiyum. Cua kele ha, mo lule. Cua kele ha, mo luen lu, tugu, lue pe lu, tau pen tede, dabe me. Caun kele ha, caun kele ha, kaza ya da, pyo ya kaun de lu, pyo bi, sa kaza nei de. Mani sa, cua kele ga, undur gúaye, mo luen lu, hóran óiyere, tugu, íbare, lue pe lu, sári dibolla bolere, tau pen tede, ki goiye maf kuzir. Undur gúaye bole, undur gúaye, zehen bole hóranot zehen ói giyói, bilai gúattu ki kuzir bole, maf kuzir, dabe me, etollai, caun kele ga, caun kele ga, bilai gúaye bole, kaza ya da, ki hoiye bole, aññí hóde ki gorí de, kélai de, endilla goríyore hoiye. Pyo ya kaun, pyo ya kaun de lu, hóde tolla hóde kélai de yíanolla boliyere, añáttu hóde beci ki lager, kúci lager. Pyo bi hoiyere, se kaza nei de. Abar bole lagat maze bole kélat táikke. Abar lagat maze bole ki gorat táikke, kélat maze táikke. Sai ere saidde, ya foila duwa dekki, ya dehá zar de, tinnúa dehá zar. Tinnúa dehá zar, ya kuñr uggúa beci foila undur edde bilai accíl, ya kuñr dehá zar. Sai sailé fori faijjum. Eri aci mibe. Kueji ta gong ha, kueji ta gong ha. Caun gu, laide atua, laide atua, caun le, cua kele gu, lue bi, ti bi bo gu, te bie, ya tede. Mani sai, eri aci mabe, en thaimor maze. Kueji ta gong ga, uggúa bole dhoóñr bole ki aiccé bole? Kuñr aiccé. Caun gu, caun gu, laide atua, caun gu, cua kele gu, lue bi, tai bi bo gu, te bie ya tede. Bilai gúaye bole, undur gúaye bilai, bilai gúaye bole, undur gúare bole sári diyere, ettunor maze bole gasór uore bole duñriyere bole uiththé goi. Abar sai en thaimor maze bole, uggúa bole, dhoóñr uggúa bole kuñr aiccé. Kuñr aiccé de thaimor maze, bilai gúaye bole, undur gúare bole sári di felaiyére, Gasór bóle uore bóle duñriyére uiththé goi. Nisottú sai. Nisottú sai. စာမျက်နှာ 125 céc ói giyói, ehón saiyum de 126 mazé zaiyum. Fori sai, ကြောင်ကလေးဟာ၊ ကြောင်ကလေးဟာ တက်ရစားရနဲ့ မောလွင်လို့ သူ့ကို လွှဲပစ်လို့ သုံးပင် ရှာသေးတယ်။ Mani sai, ကြောင်ကလေးက၊ ကြောင်ကလေးဟာ undur uggwá aiyé bóle, bilai uggwá aiyé bóle, တက်ရစားရနဲ့ uçá lamar mazé bóle, မောလွင်လို့၊ မောလွင်လို့ hóran óiyére bóle, သူ့ကို လွှဲပစ်လို့ သုံးပင် ရှာသေးတယ်။ Ki kúzat saiyé bóle, maf kúzat óiye. Foóila undure bilaittú maf kúzir, ya bilaiye hattú maf kúzir, kuñre bilaittú maf kúzir. ကြောင်ကလေးဟာ undur uggwá aiyé bóle, bilai uggwá aiyé bóle, uçá lama gorédde yíanolla bóliyére bóle, bicí zehén óranottu ehón fori giyói de, yíanolla bóli bóle ki gorér, kuñrottú bóle ki kúzer, maf kúzer. Nisottú sai, ဒါပေမဲ့ ခွေးကြီးဟာ ကစားရတာ ပျော်စရာကောင်းတယ်လို့ ပြောကြည့် စားကစားနေတာ စားကစားနေပြန်တယ်။ Mani sai, ဒါပေမဲ့ étolla bóli, ခွေးကြီးက dhoóñr kuñr uggwá aiyé, ကစားရ၊ ကစားရတာ kéladde, ပျော်စရာကောင်းတယ် hóde aññí hóde tolloiyóre hóde kélaidde hóde añáttu hóde bicí ki lager, kúci lager. ပြောကြည့် hoóiyére, စားကစားနေပြန်တယ် abbar bóle ki gorá cúru dóijje, lagat bóle kéla cúru dóijje. စာမျက်နှာ 26 céc ói giyói, ehón zaiyum de 27 mazé zaiyum. အဲဒီကစားကို ကြားတဲ့ ကြွက်ကလေးဟာ အားရပါးရ ရယ်မောလိုက်တယ်ကွယ်။ အဲဒီစကားကို e hotá ín, အဲဒီစကားကို e hotáre ကြားတဲ့ fúniyére, ကြွက်ကလေး၊ ကြွက်ကလေးဟာ undur uggwá aiyé bóle, အားရပါးရ becá-becí, ရယ်မောလိုက်တယ်ကွယ်။ Becá-becí bóle ki gorá cúru dóijje, háñca cúru dóijje bóle. Nisottú hóde မေးခွန်း diyé, မေးခွန်း no fori sailé añára ot faiyum. မေးခွန်း နံပါတ် 1၊ ကြောင်က ကြွက်ကလေးကို ပြန်ပြီး ဘာလုပ်သလဲ၊ ဘာလုပ်သလဲ။ Bilaiye bóle unduroré bóle dóriyére bóle ki goijjé? Undure bilairé dóriyére bóle ki goijjé? Bola zori kéla diyé deri, kélaiyé deri. နံပါတ် 2၊ ခွေးလာတဲ့အခါ ကြောင်ကို ဘာလုပ်သလဲ။ Hóde kuñr aiccé dé thaimor mazé hóde undur uggwáye bilai uggwáye bóle keén goijjíl? Giyaré sári diyére gasór gáñt uththíl goi deri. Unduroré sári diyére gasór gáñt uththíl goi deri. နံပါတ် 4၊ ကြောင်ကို ချက်ပြီး ခွေးက ဘာပြောလိုက်တယ်။ ကြောင်ကို ချက်ပြီး ခွေးက ဘာပြောလိုက်တယ်။ Hóde bilaiye saiyére kuñr uggwáre hóde ki hoiyé? Maf kúijjel deri, bilaittún kuñre maf kúijje deri. နံပါတ် 4၊ နံပါတ် 4၊ ဘာဖြစ်လို့ ကြွက်ကလေးက ရယ်မောရတာလဲ။ Kiyólla bóliyére undure háñcce de? Undure kiyólla bóliyére háñcce de? Uitarár hotá fúniyére háñcce deri. ကဲ ကလေးတို့ရေ၊ ó fuain ól, ကြွက်ကလေး ဘာကြောင့်၊ ကြွက်ကလေး ဘာကြောင့် ရယ်မောရသလဲ။ Ó fuain ól, undure kiyólla bóliyére háñcce de? Endilla hoiyére fuaindóttu sara maiye ki goijjé, fusár loiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.